Nii, tere kallis Eesti Kristliku Nelipühi Kiriku pere. Oleme jõudnud selle asja juurde, kus meil on võimalik tänada meie aasta tegijaid, meie aasta sündmust ja meie aasta kogudust. Ja toon teile siis kõigepealt, mida me oleme kaalunud, ja me tahame tunnustada tänukirjaga aasta sündmust. 2020 oli meil Eestis eriolukord, mis tõi kaasa palju muutusi, sealhulgas ka suuremate EKNK ürituste korraldamise poolelt. Ja üheks sündmuseks, mida siiski oli võimalik läbi viia, oli Eesti Kristliku Nelipühi Kiriku sügiskonverents. Nii et selle olulise sündmuse toimumine oli EKNK pere jaoks vajalik ja eriline. Ametisse sai pühitsetud ka mitmed vaimulikud ja konverentsi osana oli oluline tähtsus ka aasta koosolekul. Nii et seega lähtudes eelpool olevatest argumentidest esitame aasta sündmuseks Eesti Kristliku Nelipühi Kiriku sügiskonverents. Nii et me täname kõike organiseerijad, kõike, kes sellesse panustasid ja tänukiri tuleb üles meie EKNK keskusesse. Aga lähme siis edasi aasta tegijate juurde. Ja aasta tegijateks on meil esitatud siis mitmed kandidaadid ja ma esitan kandidaadi nime ja siis pärast ka iseloomustan kandidaati. Esimeseks kandidaadiks, kes ta Eesti Kristlik Nelipühi Kirik tahab tänada, on Tarmo Lilleorg. Pastor Tarmo Lilleorg on sisuliselt tegemas EKNK visiooni elluviimisega rajada uusi kogudusi ja uusi kogukondi. Ta on 2020. aastal osalenud koguduste rajamiste konverentsidel ja regulaarselt kohtunud EKNK koguduste rajajatega, et neid kuulata ja julgustada liikuma selle olulise visiooniga edasi. Pastor Tarmo on ise olnud nii Maardu kui ka elukoguduse rajamise meeskonnas ja aidanud praktilisel viisil kogudusi rajada. Ta on selles valdkonnas olnud hea eeskuju ja nõuandja. Teiseks, keda me tahame tänada tänukirjaga, on diakon Martin Vassel. Martin on olnud Tartu Maranata koguduse diakon ja noortetöö juht. Martin on möödunud aastal ning ka varasematel aastatel väga palju panustanud meie kiriku noortesse läbi missioonimeelse hoodi, kogukonna juhtimise ning Next Step suveseminari korraldamisel. Tema südame asjaks on näha noori, kes tulevad Kristuse juurde ning on rõõmsameelselt oma koguduses teenimas. Martin on juhina väga sihikindel ja tark. Ta tõstab oma tiimiliikmed üles, jäädes ise tihti varju. Suur tänu sulle, Martin. Järgmisena me tahaksime tänada tänukirjaga Artjom Jagudin. Artjom arendab end pidevalt, harib end oma enda kulul, et teenida paremini Kristusihu. Tal on hea tunnistus Toompea ja Lasnamäe vene koguduse poolt. Ta on parim helimees ja valgustehnik. Ta teeb oma tööd rohkem kui südamega. Ta panustab tihti rohkem kui 100%. Ta on kohal tund enne üritusi ja lahkub mõnikord alles hommikul hämaras. Ta hoiab korda, hoiab tehnikat, austab Jumalat ja teeb alati absoluutselt parima. Ta teenib ka 2 koguduses, nii Lasnamäe vene koguduses kui ka Toompea koguduses. Ta ei tee oma tööd palgaline, vaid kui omanik. Ta hoolib palju sellest tööst ja inimestest. Nii et suur tänu, Artjom, sulle. Järgmise aasta tegijaks me tahame tõsta üles Albina Ivanova. Ta on rohkem kui 20 aastat olnud osadusgrupi juht, kes kasvatas üles osadusgrupi juhid ja on osalenud piibli õpetamisel. Nii erinevatel kursustel EKNK Lasnamäe vene koguduses kui ka innukas abistaja koguduse töös. Nii suur tänu sulle, Albina. Järgmiseks me tahame tõsta üles Erko Subi. Ja Erko Subi tuli ise abi saama Lootuse külla aastal 2014, olles sügavas alkohoolisõltuvuses. Tema elu muutus radikaalselt ja jäädes edasi Lootuse külla aitama ja teenima teisi ja temal tekkis ka kutse hakata vabatahtlikuks päästjaks.
nii et ERKO subi on end iga aastaga täiendanud, arendanud ja õppinud, eriti tuletõrje valdkonnas. Alates 2018 on ERKO subi Lootuse küla päästeseltsi komandopealik. Ta kuulub EKNK Lootuse küla kogudusse ja käib diakonikoolis. Vaimulik töö on ta tihedalt seotud ka päästeseltsi tegemistega, viies igale tulekahju sündmuskohale lootust, abi ja head usku, palvetades inimeste eest. Oma isikliku entusiasmi, kire ja eeskujuga on ta juhtimas päästeseltsi tööd. Viimasel aastal on toimunud ka märkimisväärsed arengud päästeseltsi tehnikas, meeskonnas, tuletõrjedepoos, varustuses, koolituses ja nii edasi. See kõik on tänu ERKO subi enda isiklikule panusele. 2019 aasta sündis Põlema Laitse lähedal üks suvemaja. Vana proua oli maja ees koridoris ja keeldus koos koeraga välja tulemas. Naine oli šokis. ERKO subi haaras naise enda haartesse koos koeraga ja toimetas majast eemale ohutusse kaugusesse. Ta päästis inimese elu. Lootuse küla päästeselts on unikaalne ja ainus maailmas, kus on rehabilitatsioonikeskuse sees toimiv päästeselts. Kogudustöö ja elu on kogu keskuse toimuga tihedalt igapäevaselt seotud. Reageeritakse liiklusavariidele, veeõnnetustele ja erinevatele päästesündmustele. Ja reageerimise ajaks on Lootuse küla päästeselts tõstnud juba 5 minuti peale, mis on väga-väga kõva sõna vabatahtlike päästeseltside seas. Ja sõidetakse siis, see tähendab 5 minutit sõidetakse peale kutse saabumist välja. 2020 aastal oli 70 väljakutset ja sellega anti endast parim kogukonna turvalise loomisele. Suur tänu sulle, ERKO, sinu panuse eest ja tänukiri ootab sind siis meie EKNK keskuses. Nii ka teiste tunnustatud isikute tänukiri ja meened ootavad teid siis meie EKNK keskuses. Aga viimasena me tuleme siis meie EKNK aasta koguduse juurde. Ja Eesti Kristlik Nelipühi Kirik tahab aasta 2020 anda aasta koguduse tiitli üle Eesti Kristliku Nelipühi Kiriku Kuressaare Nelikaare kogudusele. Kogudus on kasvanud 2020. aastal nii liikmete poolest kui finantssissetulekute poolest. Kogudusel on olnud võimekust lisada toimivale tööharule, sirutada evangeeliumi kuulutamisega ka väljapoole kirikuhoonet. 2020 aastal alustati uute tööpunktidega Muhu saarel, Hellamaa küla keskuses, kus tänaseks on välja kujunenud 1 kord nädalas toimuva kena sõnumi õhtud. Koguduse aktiivne tegevus on vaatamata eriolukorrale jäänud aktiivseks veebikeskkondades ja selle tulemusena ei ole keegi kogudusest lahkunud, pigem on see andnud laiema võimaluse ja platvormi ulatuda uute inimesteni. Koguduse liikmed on õppimas ka EKNK piiblikooli päevases kui ka õhtuses e-koolis ja 2 inimest jätkavad Eesti Metodisti kristlikus teoloogilises seminaris. Nelikaare koguduse tulevikuplaanid on jätkata kasvu ja laienemist, et jõuda uute inimesteni. Igal aastal on teostatud kirikuhoones remonditöid, et luua keskkonda, kuhu tahetakse ja julgetakse kutsuda inimesi, kes ei tunne veel Kristust. Kogudus soovib olla kogukonnale avatud ja püüab luua suhteid, olla kaasas näiteks Kuressaares toimuvate kohvikute päevadega. Nii et austatud Kuressaare Nelikaare kogudus, soovime teile jõudu jaksu järgnevateks aastateks ja see tiitel 2020 kuulub teile. Jumal õnnistagu meie peret, Jumal õnnistagu EKNK-d ja las Jumala head kavatsused ja tööd jätkuda meie seas. Jumal õnnistagu teid.